et son cœur était en miettes. Chaque battement résonnait douloureusement dans sa poitrine, comme une blessure jamais refermée. L'amour de sa vie, celle qu'il voyait vieillir à ses côtés, avait décidé de partir. Elle n'avait pas crié, ni pleuré, juste murmuré les mots fatals qui l'avaient fracassé de l'intérieur. Les jours qui suivirent furent une errance. Il marchait sans destination, s'asseyait sans raison. Le désespoir s'accrochait à lui comme une ombre menaçante, le poursuivant à chaque instant. Chaque objet, chaque lieu, chaque senteur lui rappelait ce qu'il avait perdu. Il se surprenait à écouter les messages vocaux qu'elle lui avait laissés, espérant y retrouver un fragment de leur bonheur passé. Mais il n'y trouvait que le silence assourdissant de l'absence. Il aurait pu se laisser couler, céder à la tristesse, à la solitude, à cette douleur insupportable qui l'étreignait jour et nuit. Mais au fond de lui, une petite voix murmurait, une lueur persistait dans l'obscurité. Il ne voulait pas se perdre, il ne voulait pas devenir un homme brisé, condamné à survivre plutôt qu'à vivre. Non, il allait se battre. Pour lui, pour tout ce qu'il avait été avant elle, pour tout ce qu'il pourrait encore être, même sans elle. Le sport devint son refuge, sa thérapie, son exutoire. Chaque jour, il franchissait les portes du gymnase avec une détermination féroce. 4 heures de douleur, d'effort, de sueur, qui lavaient peu à peu son esprit de l'ombre du passé. Il frappait les poids, comme on combat un démon intérieur. Il courait jusqu'à ce que l'épuisement ne laisse plus de place à la tristesse. Tous les 2 jours, il se rendait à la piscine municipale, enchaînant les longueurs avec une régularité presque obsessionnelle. 60 fois, il traversait le bassin, chaque mouvement sculptant son corps et son esprit, chaque respiration lui rappelant qu'il était vivant, qu'il avançait.